tipatsiraneko update yokhudzana mulandu wa malemu Victoria Bobe mmene ukuyendera ku khoti kuja. Tinasiyana runde kuti padzatu atafotokoza makamaka Yamikani Bobe za mmene mkazi wawo adaphedwera kunena kuti adachita kuwomberedwa pa chitseko ndithudi kuwomberedwa mpaka na kufera pomwepo. Now from there kunadzalowa mboni ya chiwiri, mboni imeneyo ndakuti ndi Ajime Kanyerere. Ajime Kanyerere amene wakuti anali nebatu wa malemu Victoria Bobe ndipo akuti iyeyo adadzalandira VN pa gulu la chitetezo la mmodzimo pa WhatsApp. VN imene imachoka kwa malemu Victoria Bobe kukamba zonena kuti tithandizeni kuno kuonera ngati akuba nditu sizili bwino. Ndiye uja akuti anamasula agalu wake ndikudumphira komweko kuti nomwina make akapeze kuti no akathandiza kumeneko ku nyumba ya malemu Victoria Bobe. Koma atatuluka kutero anapezeka zonena kuti anakumana ndi kagulu ka wanthu kuno tino anayamba kuwafunsenu ndi andani kodinu. Ndinu achitetezo cha bwanya kapena bwanji ndina neighborhood zikukhala motani. Anthu aja akuti anamuzona kuti ufera za inu ake iwe ungochokeratu pano sakukhudze mpaka atadawombera mfuti mmwamba enkuluja ndikuthawa ali moyo wanga sokhoza kukhala pa chiopsezo pamenepa. Koma mkuluyo Ajime Kanyerere akamba zona kuti analitu kuteko mkulu wa abwanya kumenekoko nchifukwa adathamanganso kuti akakhala ngati oyamba ukafika kumeneko ukathandiza atalandira ma VN amenewo. Now from there kunapezeka zonena kuti analozanso ndithu kunotino adawombera ndukuluja imwe ndikunzozonetu ngujamati analowa polisi ku Mozambique chifukwa chonena kuti no anamuzindikira ndi accent imene chichewa chake chimamvekera kuti munthu uyu siwa kunoyo sichimveka cha straight chichewa ichi. Adadzapanganso recognize kuti kamunthu kakafupi makamaka bwana wawo uja ati ndi amene ankawakalipira ndi anakhala ngati wamuzindikira malingana ndi tsiku limenelo amene ankawuzidwa zonena kuti no ofera za inu akeyo anawapanga ndi kuti no anawapanga maki anawazindikira kuti uyu mawu ake amveka otere uyu maonekedwe ake ngotere. Anyways kuchoka pamene paja ndi kuti polisi inadzalowetsa mboni yachitatu omwe nda Christopher Pangeti kuchokera ku CID apolisi amene amachita zakafukufuku ndipo iye amafotokoza kwena kuti tinakafika ku nyumba ya malemu Victoria Bobe ndipo kukachita kafukufuku tinakapeza zonena kuti chitseko chinayi ndipo chitseko chakuchipinda bowo limene limaonetsa kuti padutsa chipolopolo. Then ukapanga cheki tinakapezanso ndi kuti noti zidutswa tafupa la mutu la munthu usuzona tino tati zidutswa tafupa la mutu kuchokera ndithu kwa malemu Victoria Bobe. Saini yonena kuti no anata kuwomberedwa ndi kuphedwanso pamenepo. Komanso tinapeza ndi kuti unoti munthu amene amawombera sanali munthu amasewera anali katakwe fasi tinapezepo ndithu zimene timenera kuzipeza zochokera ku mfuti. Zidutswa zochokera ku mfuti chipolopolo ndi zina zotere zonse anazipeza kuti anazitolera bwinobwino kuti asagwidwe. Anyways from there kunapezeka zonena kuti nafika no point yonena kuti no akuboma amati tibweretseru tsopano mavidiyo umboni woonetsa zonena kuti no malemu Victoria Bobe anachita kuphedwa ndi anthu amene wawawa. Ndetu anayamba kusewera mavidiyo pamene paja ndipo zimachita kuonekeratu kuti no magaya aja basi zavuta magaya amene anapha Victoria Bobe amene wawa akuyembedwa mlandu anthu 7 amenewa. Kunapezeka zonena kuti mavidiyo aketu anali ajawa amene anajambulidwa nthawi ija anthu aja akufotokoza okha ndipo inu ndine tidaonera limodzi ndi pano pa Justin Tech Malawi tinabweranso kuzakuonesani mavidiyo amenewo kuti taonani zikuyenda motera anthu aja kuchita kufotokoza okha. Eliya uja amaita kufotokoza okha kuti ife tinantchito athu inaliyongo bowola amene anapha anali awa ife tinangozindikira zonena kuti kwalira mfuti chipolopolo chalira pha basi kenako ife nkupezeko zonena kuti chani mavidiyo amene aja anapeza kuti aonetsa mukoti kuti ndi apapa mungakane bwanji kuti amene simunaphe ndinu mesa ndinu nomwe amene munkayankhula izi za Eliya ndanzanuwa munkayankhulatu zimenezi tsiku limene lija lero ndemukuti bwanji inu ngosalakwa zikukhala motani. Ndeno jaji atamva ndi kuti kuchokera ataonera kuchoka pa mavidiyo amenewo anapezeka zonena kuti wayimitsa nkhani ija makamaka linali dzana limenelo kuyimitsa kuti amene zilili apa tamva ndi kuti no tidzapitirizabe nkhani chakusogoloko. I think inali dzulo osati dzana. I don't know mina ndapanga mix madate komano anapeza kuti tayimitsa tidzayipitiriza nkhani kusogoloko kuno tikayambe kaye taunika kanema ameneyi kuti ndikanema olongosoka alibe mavuto ena aliwonse sanapangidwe edit swa AI uyu.
basi nkhaniyi inapezeka kuti yayimira pamenepo kufikira nde kuti lero mama wawo pamene nde kuti nkhani ikupitirira. Tikunena pano nkhani ili mu koti yalowa ndipo notu mafunsabe aloya amene akuyimbidwa mulanduwa omwe dzina lawo ndi Michael Goba Chipeta. Loya ameneyo amafunsabe makamaka Christopher Pangeti kuti afotokoze bwinobwino kodino mavidiyo amenewo asadapangidwe edited, kodi ni mavidiyo amene mudangojambula osadulako, osakweza volume, osapangako china chilichonse, osawonjezerapo chilichonse mmene alili ndendende. Amakamba zonena kuti ayi pa mavidiyo amenewa ndi zonena kuti tinapeza kuti mwina ndi mwina tadulamo, mwina talumikiza ndizi lumikiza cholinga chake ndithu tifotokozanso sizoti ndi original digital file iyi ayi, si file yeniyeni ya original, ndi video yoti tinadzapangapo edit mwina ndi mwina, komano ya original yo ndi zonena kuti iliponso imeneyo ngati ingafunetu kuti mwina make ibwere panopa. Ya ndetu nkhani ikupitirira motero. Guys, anthu aja anapita akuti kumene kuja poganizira kunena kuti no akuti tu Yamikani Bobe mamuna wa Malemu Victoria Bobe akuti amasunga $. Anamvesedwa nkhani yonena kuti no kunyumba ukoko kwa Malemu Victoria Bobe, kunyumba kwa Bobe uko amasungako $. Ndetipite tikahase $. Chifukwa tikakaba makwacha ndi zonena kuti to ni ndalama zochepa, tikaba $, ukasintha ndi kuti ndi ndalama pwamwamwa, ndakuti uyo amasunga $. Ndeti mpitire kunyumba kwake komweko tikatane tikamulande $. amenewo, tikabe $. amenewo, basi tunde kuti tizakhala pamenepo ifeyo takhupuka. Anapita atu akuti ndi mission imeneyo, ndipo tu Malemu Victoria Bobewa ndi mmene zikuyendera pa zikuyenda motino kuomberedwa kuja inali ngati kunena kuti no sinali plan yonena kuti tikapha Victoria Bobe pokamba pora kutero. Sinanga ndi mmene tinafotokozeranso mu video yapita ija kunena kuti no akuti Victoria Bobe anali kuchipinda kwawo ndi amuna awo kumene amati ngati tingakhale mwina otetezeka tikabisaliro sefe kuchipinda kuno, ndipo iwo adayima pa chitseko kugwira chitseko kuti no akubadza sitsigule mwa simpo pamene Yamikani Bobe amakatenga zinthu kuti atchingirize pa chitseko paja. Ndiyeno adaja ku Mozambikiwa adali ne mfutiwa adaombera pamene paja pa chitseko paja, ndipo chipolopolo chinadutsa chitseko ndikupanga tageti mpaka na kukawaomba nde kuti Victoria Bobe mutu chinafika ponoti chinaombera mutu. Mwaona sizonena kuti amafuna kuti no atsegule chitseko chija magaya aja apeze ndithu magaya amene wawo apeze Victoria Bobe ndi mamuna wake kuti tiyeni tsopano no fotokozani apa. Nde mbali imodzi olimbirana pa chitseko paja kunapezeka zonoto adadza anaombera pamene paja chipolopolo kamkwera Victoria Bobe. Anyways, zitulukabe kuchoka ku court kunena kuti ndi zoona kuti zinayenda motero kuti anthuwa adapita kumeneko cholinga chonati akangoba kokha kapena anapitanso ndi cholinga chonoti no akaphe. Akaphe nangati mmene zinayenda pepa sizinaenda poro bwino pene paja. Zamayi uja anasiya tianatidza pamene paja ndi kuti topanda mayi. Mwayiona zosayenda rolo mpang'ono pomwe. Nenkhani ikupitirira koma what I want to say panopa magayizi ndi chonena kuti as it stands pamene tayima panopa be assured magayizi nkhani iye magayi avuta. Magayi awawa ndi zonena kuti nkhani ayiluza chifukwa chani. Iwowa atafunsa pa kotepo kunena kuti tikukuzengani mulandu munapha Malemu Victoria Bobe, munaba inu komanso munathyola nyumba, milandu itatu imeneyi mukuyikana mukivomera. Magayi ananena kuti ife tikuyikana sitikuidziwa, ife sitinapange zimenezo. However, after nde kuti tsiku limodzi next day kunapezeka zoona kuti polisi inatulutsa nde kuti mavidiyo aja akuonetsa magayiwa okha akufotokoza kuti inde tinapha ndi ife. Mavidiyo aja basi tunde pamene papa angafunenso mbonotani kwina akobeti kuzazonera kungoyiko kapoti loyayo wadyapo ndalama zake ndi amafunikabe kuti aoneke ngati anagwira ntchito tiyayo. Komatu nayesetsa kuti rezaneti zangovuta kuti inuyo nokha muda chikamwa chanucho simudachitseke mudaulula nokha kuti mudapha ndinu ndakungopangira mwamwambo wake. Koma apa tingatsimikizirane magayizi kunena kuti magayiwa basi tu apa payalakwa atu ikateretu ndolakwa basi otsimikizika amenewa. Titidikirabe akhoti apereke chigamulo komano as it stands magayiwa basi zavutapo tunkhani zimenezi anapha ndipo akuphawa akuyenera akumane ndi lamulo mene limenera kukhalira.
awishi kanati akuphawa aziphedwaso mwina bweziru zikuyenda bwino pamenepo kuti skelo yachilengedwe izibalansa skelo yachilengedwe pangani nkhani ya chilungamo izibalansa osati zipezeka zona kuti wina wapha ndiye akakhale ku ndende wa moyo iyayi wapha aphedweso. Life for life eti diso kwa diso moyo kwa moyonso bwezi mwina mwaketu zikumakhalaso bwino zikanati zitero koma tizaona meneno akukhoti azagamulire akuti